Kincong bula baju bodong, makanan kananga bijaling mata. Di kau bunga eja mabau rasana anggile. Baju bodoh merupakan pakaian adat suku Bugis Makassar yang berasal dari Sulawesi Selatan. Baju bodoh tersebut dikenal sebagai salah satu busana tertua di dunia. Bagaimanakah sejarah dan filosofinya? Jangan kemana-mana, tetap di konten kali ini. Baju bodoh konon adalah baju tertua di dunia. Baju yang terbuat dari kain tenun ini sudah dipakai oleh masyarakat suku Bugis sejak abad ke-9 untuk menghadiri acara-acara penting seperti upacara adat dan pernikahan. Meski demikian, dunia internasional baru mengenal baju ini pada abad ke-18 ketika banyak bangsawan Eropa menggunakan baju yang terbuat dari serat kapas. Masyarakat Bugis Makassar menyebut pula baju bodoh sebagai baju pokok, yang berarti baju yang berlengan pendek. Ini karena baju bodoh yang otentik memang didesain menggunakan lengan pendek. Penggunaan kapas sebagai bahan dasar baju bodoh juga membuat model baju ini sedikit terawang, sehingga memperlihatkan lekuk tubuh pemakainya. Namun, seiring berkembangnya agama Islam di Sulawesi Selatan, model baju adat ini disesuaikan dengan syariat Islam. Lengannya dibuat panjang, kemudian juga disertai dengan baju dalaman berwarna senada. Tak lupa, sarung sutra melekat untuk menutupi tubuh bagian bawah. Pakaian tradisional yang satu ini memang tersedia dalam berbagai warna. Corak warnanya pun cenderung berani, seperti merah, jingga, hijau, hingga yang agak gelap, tapi tetap bold, yaitu ungu. Bahkan tak cuma itu saja, masing-masing warna juga memiliki filosofi tersendiri, yang lagi-lagi melambangkan si pemakainya. Lalu, apa saja filosofi di balik warna baju bodoh? Mari kita cari tahu satu persatu. Warna merah muda. Merah muda atau pink. Warna baju bodoh ini biasanya dipakai oleh perempuan yang masih belia. Oleh sebab itu, filosofi yang melekat pada warna baju ini juga berkaitan dengan status perempuan dalam masyarakat. Sebagai contoh, warna merah muda dipakai oleh perempuan berusia 10 hingga 14 tahun. Warna merah muda dalam bahasa Makassar disebut warna lango-lango. Warna jingga. Warna jingga atau oranye umumnya dipakai oleh perempuan berusia 14 sampai 17 tahun. Pemakaian baju bodoh pada usia ini biasanya juga berlapis untuk menutupi payudara perempuan yang sudah mulai tumbuh. Warna jingga juga melambangkan periode pada usia ini yang diibaratkan masih ranum. Dalam bahasa Makassar disebut warna rapotino. Warna merah. Merah biasanya dipakai oleh perempuan berusia 17 hingga 25 tahun. Warna ini ditujukan untuk perempuan yang belum menikah atau sudah menikah tetapi belum memiliki keturunan. Merah di sini melambangkan darah menstruasi yang merupakan lambang bahwa perempuan itu sudah dewasa. Eja dalam bahasa Makassar, celak dalam bahasa Bugis.
Warna hijau. Lain lagi dengan baju bodo berwarna hijau. Warna ini khusus dipakai untuk bangsawan Bugis Makassar. Dalam bahasa Bugis, hijau mempunyai makna kudara. Dalam bahasa Makassar disebut moncong bulo, yang melambangkan penghormatan terhadap keluarga kerajaan. Warna ungu. Baju bodo warna ungu untuk perempuan yang berstatus janda, baik karena perceraian maupun ditinggal mati suaminya. Dulu, warna baju bodo ini banyak dikenakan oleh para istri tubarani atau prajurit kerajaan yang gugur di medan peperangan. Maka warna yang diperuntukkan baginya adalah warna ungu. Ungu dalam bahasa Makassar disebut longkolame. Warna hitam. Baju bodo warna hitam diperuntukkan bagi perempuan di atas usia 25 tahun hingga 40 tahun. Hitam disebut leleng dalam bahasa Makassar, lotong dalam bahasa Bugis. Warna putih. Warna putih dipakai oleh para pengasuh, pembantu dan dukun, melambangkan kesucian dan supranatural. Kebo dalam bahasa Makassar, warna putih dalam bahasa Bugis. Warna kuning. Baju bodo warna kuning diperuntukkan bagi anak-anak. Warna kuning dalam bahasa Makassar disebut didi atau kunyi. Warna kuning melambangkan keceriaan. Warna kuning dalam bahasa Bugis disebut juga warna pela-pela. Pela-pela artinya adalah kupu-kupu, di mana ia selalu terbang dan ceria seperti dunia anak-anak. Walau demikian, saat ini penggunaan baju bodo sudah lebih fleksibel. Artinya, siapa saja bebas memakai baju tradisional ini dengan warna apapun tanpa melihat usia dan status mereka di masyarakat. Pemakaiannya juga seringkali dibarengi dengan pernak-pernik perhiasan seperti gelang, kalung, cincin, dan lain sebagainya untuk menambah keindahannya. Terus tonton channel kami dan jangan lupa dukung kami dengan cara like, share, dan subscribe. Terima kasih. Semoga bermanfaat.